Tein kan man, kan thin kan man ti cu kan thinlung kan timtuah pei. Tuizan caan ah kan zate kan ruah khawm ding ih ka duhmi Baibal bungcang John cakuat pakhatnak, John cakuat pakhatnak a tumpi bung 1nak kha cang 5 ihsin cang 10 tiang si. John cakuat pakhatnak, First John, bung 1 cang 5 ihsin cang 10nak, Pathian cu tleunak a si timi kha ka rak siar ta ding. A Fapa hnen ihsin kan theihmi thu le nan hnen ih kan phuanmi cu himi hi a si. Pathian cu tleunak a si ih a sungah thimnak zianghman a um lo. Curuangah amah thawn pawlkomnak kan nei kan ti nain thimnak sungih kan um a si ahcun kan ṭong in siseh, kan ṭuannak in siseh, thuphan kan per a si. Sikhalsehla amah cu tleunak sungih a um vekin kannih khal tleunak sungah kan um ahcun pakhat le pakhat pawlkom awknak kan nei ih a Fapa Jesuh ih thisen in kan sualnak hmuahhmuah a tlenfai a si. Sualnak kan nei lo kan ti ahcun kanmah le kanmah kan bum aw ih kan sungah thutak a um lo. Sikhalsehla Pathian hnenah kan sualnak kan phuan ahcun zumtlak le a dingmi a si ruangah kan sualnak in ngaidam ding ih kan mawhnak hmuahhmuah a thianfaiter ding. Asinain sualnak kan tuah lo kan ti ahcun Pathian cu thuphan per ah kan canter ih a thu kan sungah a um lo a si. Tulai America kan zoh asile, America lawng tla si lo men thei, ramdang tla si men thei. Tufangte ah nauhak pawl siseh, upa pawl siseh, an ngahhlap em zet cu Halloween timi si. Curuangah Halloween, tulai hi Halloween puai an hman ciamco lai si. Curuangah dawr nan va feh asile, muthlazuk pawl le yang e khi an tar ciamco khi nan hmu ding. Khikhi Halloween hrangih an ready ih, an ready-nak thil le ri an zuar ciamco, muthla vek ih an cei bawl awk ciamco mi. Tulai fangte October zarh netabik, October ni 31 asilole ni 28 maw netabik hi an beimi si. Khati lamah kan zoh asile, tui Protestant kawhhran kan timi kanmah pawl, tuihlan kum 500 le ti hrawng rei ah khan Roman Catholic ihsin tui Protestant kawhhran kan timi Baptist, Presbyterian, Methodist kan zaten Catholic ihsi kan ra suahnak Reformation ni hi tuini si ngaingai te cu. Pathian thuthiam pawl cun tuini hi ziang an ti asile, thutak suah ni tiah an timi si. Thutak a ra lang ni tiah an ko. Ziang ruangah ti sile, Roman Catholic san lai ih an rak um lai kha Martin Luther hmangin Pathian in kannih cu zumnak ruangih rundam kan si timi thutak phuang suak ih Roman Catholic ihsi a suah. Tuihsun hi ca hmachiat 95 a tar ni si. Martin Luther in curuangah tuihsun hi Reformation Day an ti. Reform, reform kan ti tla hi thil dang si hlah ko. Roman Catholic ih zirhtirnak dik lo ihsin an ra suah khawm tikah Martin Luther pawl khan Reformation ti ṭongfang an rak hmang ih cumi a kha reform, reform ti kan hman ni. Reform kan vun ti ve le ve ten zirhnak sual le thil ṭha lo vek ah an rak ngai a si lo. Roman Catholic ihsi kan ra suah khawmnak Reformation an ti ruangah cumi hmin king ih, maw, cumi hmin king Reformation si. Curuangah tuihsun hi Reformation Day si ngaingai ten Protestant kawhhran hmuahhmuah zumnak ruangah rundam kan si, kan sual ngaidam hi Jesuh Khrih thisen ruangah si ti a pomtu hmuahhmuah Roman Catholic ihsi kan ra suahnak tuihsun hi puai ni in hmanmi si. Tu fangte ah tu hi Cawlhni zan ti aw. Cawlhni zan si, India ram ah cun ziang si thlang pei. Tlawngkai ni khat zing ah cang ti aw. Tuizing vek kha India kan tlawngkainak ah cu kan tlawng sia ci ih mui nih thawn hmang tlang tu Reformation Day. Kiang ka ke zumtu hmang an sawm thluh ding, zumlotu kha an sawm thluh ding, puai nasa zet an tuah kei, rawl ei khawmnak tuah kei khan ah Pathian thu an sim ciamco. Zumnak ruangah rundam kan si ti thu kha an sim ciamco. Cumi ni si tuihsun hi. Cumi rualrual in khallam ah muthla bang ih America an ci ni Cei a ciamco khi ziang ha hmaituam ka cing lai si, Mobile, Alabama kan um khan a cing lai maw thei hlah. Spring Hill College ah Mirang ca kan va zir ve i, cun ah kei kha Mirang ca ka zir ve ke ka ti zan ah Mirang ca kan va zir ve i, kan nu thawn, midang dang thawn, sia kei pawl tlan tel thluh cun ah kan va zir vualvo i, tuvel Hollywood ni le thla rung thlen ah khan rak cei aw ding, muthla bang i cei aw ding an ti. Kei ka le kon khimi hmaihuh muthla ve kha, tengteng hmaihuh kha dawr ah ka va lei ka hi keng ve i, ka rak tlun lam ah kha ka hlonnak ding le ka thei si lo, inn ah ka rak tlun i, Ellen le Rebecca nan hmuan ṭi lutuk hi. Khai muthla zuk ve kha inn khal ah kan ret ngam lo, kan hlon. Khristian zumtu diktak hrangah tuini hi zaangfahnak ruang rundam kan si timi puai ni a si. Zirhtirnak sual pawl hrangah tuini hi muthla vek i an cei aw ciamco i khatlam ah cun Satan an aapinak ni hi si ti tla an kei kha cun ka ruat. Nauhak hrangah cu thu zianghman an theih ngaingai hrih lo i ruangah annih nauhak ti cun muthla vek le cowboy maw ziang maw ti remrem i cei aw khi an duh tikah khin cuvek nauhak tampi hrangah cun an lung a awi zet. Trick or treat tiah zan ah an ra leh ding, tuizan maw tawngkai le thum zan te sum an rat ding ka thei lo. Inn ah inn tin kha nauhak pawl an ra ding ah group group in chuchin kha na dil ding. Treat ti cu chuchin kha pek tinak si. Trick ti a si le kan rak pek lo si le thla vekin in bum ve ding. Curuangah bum maw nan duh, ṭihṭhai maw nan duh, candy maw in pek ding timi kha trick or treat an timi si ngaingai te cun maw? Hnipuan nasa zet muthla vekin ṭhenkhat cun tuam aw ṭhei ṭhei kha ti an vak ciamco i kan voikhat sun ah Daniel kha a nun kawr thar a lei tlawng ah hruh ding an ti si mang, Hollywood ruangah a si ding. Hnipuan sen thluh, rambu vek bol ṭhei ṭhei thluh, sak ding hmel ngaingai hnipuan kha a nun a lei form aw ṭhen ṭhen sen zerzer khi si. Power Ninja thawn, Power Ninja an ti maw, Power Ranger an ti maw, cumi vek khawn bang aw khi si, a nun a lei tlawng ah hi hruh mang e. A lung a awi ngaingai Daniel cu feh dan kha le khawn a hlo. Ti cuak co vek khin a feh khi ti khin a duh a ngaingai. Amah Daniel ka si ti kha khi thei a nuam lo. A thinlung a ruahnak tiang kha khai a hnipuan hruhmi tui American i custom, America i tulai fangte i nauhak pawl i an cei awk ciamco dan khan a thinlung kha thleng i keimah le keimah ka si ti kha thei nawn lo i Power Ranger pungsan khin a feh ciamco. Cuvek cu si, tui Hollywood i an cei awk, muthla vekin cei awk ciamco ta hi maw? Ngaingai tein, anmah an sungah cu muthla an si lo, an minung, minung an si. Asinain a leng an cei awknak kha an minung kha an khuh tik a leng i si lo cun muthla vekin an um. Nikum kha si lo saw, mi pakhat zo saw, lubul vekin a cei aw i, a dung ihsin nan va ṭai i an ti sual aw, a thi ti vek kha um hmang e. Kha vek tla um hnuai ni accident maw, hinah tui Hollywood caan ah hin. An thuam aw ciamco i, himi thuam awk ciamco, tuam awk ciamco dingah hin minung tampi, nauhak tampi tla cun nasa zetin an hngak i, paisa nei lo te khal in a bak khop in dawr ah an fale pawl hruh ding thil le rian va lei, an fale tuamnak dingah nasa zetin khatin an tuam aw ciamco i, cucu America le hi Hollywood timi Irish khi England ram, British ram si a ratnak pawl i an tuah dan, an nun, an ti dan phun pakhat si. Anmah le anmah kha thup aw in khai Hollywood khan an tuam aw i thla vek khan an umnak si. Tuizan ah ka run sim duhsanmi bik cu minung kan hun tuam aw i thla vekin an hung cang i anmah ngaingai kha hlo aw tirin maw si, an sinak ngaingai kha sinak si lo vekin an sinak lopi kha thla lopi kha thla vekin sinak lopi kha tuam aw in nasa zetin an hmang ciamco i an thinlung a lenglam zohnak thleng an tum ciamco. Asinain ziang vekin hi tui Hollywood custom an hmanmi an tuam awknak in tuam aw zahra in thla vekin um rero khal sisehla an sung i minung an sinak cu a hlo thei lo. An sung ngaingai minung an sinak cu a hlo thei lo. Ziang vekin muthla bangin an tuam awk khal a si le hlo thei lo. Mirang pa pakhat cu a cei aw ve. Amai relmi si, cei aw ve i asinain an umnak kha a daih tuk i ruangah khan Khai zan ih inn tin ih va feh ih chuchin va dil ding, trick or treat ih chuchin va dil dingah khan khua a daih tuk ih vur a um tuk thlang ih ruangah khan muthla bang ih a cei awknak kha cei aw thei nawn lo. Khuasik rehnak ding ih a khan jacket pawl a hru ciamco ih a muthla vek ih cei awknak kha cei aw nawn lo. Khatin, thlatang kor thawn trick or treat a va vak ve dah ding ri. Sim duhsan cu minung hin ziang vekin a lenglam in thuam aw in kan sungah kan sinak ngaingai hi hup tum rero khal sisehla, kan sinak ngaingai hi zohman kan hup thei lo a um ko. Tuizan ah nang le kei khal kan nunnak kan sinak ngaingai hup tum in tulai muthla cei in cei awk vekin maw, cei aw ciamco in taksa hup khal sisehla, kan sinak ngaingai kan hup thei lo. A caan caan ahcun zoha ka si, kan sinak ngaingai, kan sualnak ngaingai, kan sungih a ummi kan sualnak, thil ṭha lo nun, ruahsualnak nun, mai duh lo cing khal thil a vung cang ṭheu nun, kan sinak ngaingai hi thup a har zet. Ziang vekin kan cei aw ih biakinn ah kan feh ih cei aw kan tum rero khal a si le, kan sinak ngaingai hi a hlo thei lo, a har ngaingai. Cuvek cu si, tuihlan kum 500 tluk lai a rei zomi ah, kum 500 lai tluk a rei zomi ah khan Roman Catholic ih an rak um lai khawm ah Martin Luther pawl, Calvin pawl, midang dang pawl Roman Catholic ih an rak um lai fangah khan ziang vek a cang ti si le, an sualnak kha ngaidam ih an um theinak dingah puithiam hnenah sumpai kha va lei thei si. Vanram kainak dingah cun mi famkim na si a ṭul. Vanram kai thei, mi pakhat vanram kai theinak dingah mi famkim a si a ṭul. Dan le dun hmuahhmuah a thei tawkin a thlun thluh ṭul. Cucu Roman Catholic pawl ih an rak zumnak si. Tutiang ah mi ṭhenkhat zum maw ka thei lo. Tulai san cu kan mix tuk lawmmam thlang maw? Martin Luther pawl Roman Catholic si an rak suah hlan ih an rak um lai ahcun vanram kainak dingah nang le kei hi mi famkim kan si ṭul. An zumnak ah khan mi famkim lawngin vanram kai thei si. Cumi mi famkim lawngin vanram kai thei ding si ahcun nang le kei kan tel nawn lo. Cucu Martin Luther ih a rak buaipi zetmi si. Sualnak fate khal kha um lo rori mi famkim si ding kha a hawl rero, hawl rero, a hmu thei lo. Kawhhran sung a vun zoh tikah minung phun thum in a hmu. Phun khatnak cu mai sinak thei aw lo ih, misual ka si ti thei lo ih, mi famkim vek ih pretend maw, um awter. Halloween season a rung thlen tikah muthla si si lo ih, muthla vek ih um awter kha mai sinak ngaingai thup, sinak ngaingai thup tum ih mi famkim vek ih um awter, um awter ih vanram kai ding kha ṭhenkhat an um biakinn sungah ti. Mi ṭhenkhat a si le an sualnak an thei aw ih, misual ka si ti an thei aw ih, khai an sualnak kha ziangtin ha ngaidam an si thei dan ding, ziangtin ha Pathian hmai mi fel mi ṭha si thei dan ding ti beiseinak in khat mi ṭha mi fel si thei ding an hawl rero. Nasa zet hnaṭuannak kha an zuam, hetchet an hawl rero a ti. Minung a pahnihnak pawl cun, a pathumnak pawl cun ziang an ti ti si le, sumpai an neih ih ruangah paisa tampi an thawh ih khatin biakinn ah khan mi tam, mi ṭhenkhat, kawhhran ṭhenkhat ah tla cu an rel thawm vang ka thei ih, paisa neih deuh le ṭhenkhat ṭhenkhat tam pek thei deuh cun kawhhran upa an tling hluahhlo ti vek kha si. Biakinn sungah hin sumpai neih ih ruangah pei check kha an ngan vauhvau mai biakinn hrangah. Cumi cin cun biakinn sung ih to hmanah a dunglam ah an to nawn lo, hmailam ah an to tir. Khavek khan. Asinain Martin Luther ih a buaipi mi bik, kei hi misual ka si ih ka sual dan hi Pathian hmai ngaidam ziangtin ha ka si thei dan ding ti khi nasa zet a lung a buai tuk. Voikhat cu video ka ta kan zoh ṭheu si lo sawm. Minta, minta mi maw, misual khin an sual ngaidam dingah Roman Catholic biakinn an va pan ih, hivek kha puanzar a um ih, khatlam ah priest a um ih tio, puithiam a um ih, khatlam ah anmah an um ih, an sual vek kha an phuanter kha nan theithiam ko tio, video ah tla kan hmu kha vek khan Martin Luther kha voikhat cu va feh. Puithiam pa in, "Na sualnak ziang so?" tiah vun suh asile, cuti thil a sual va tuah ngai kha nei fawn lo, a thei lo cu. Asinain ka sual ihsin misual ka si ti kha thlarau simnak khan a thei fawn. Puithiam pa thinheng ih ziang tiah an ti, Martin Luther, sualnak ngaingai nei lo mi sualnak ka nei tiin na ti ih sual ngaidamnak na hawl ciamco, ka tikcu caan na cemter meimei, tiah a rak kawh. Minung tampi hi sualnak kan piantir ihsi sualnak kan neihmi hi sualnak kan nei si ti hi kan rak thei lo ṭheu. Cutikah Martin Luther in Bible kha cat siar ciamco. A nunnak ah nasa zetin ziangtin ha hi sual ngaidamnak le rundamnak kan co thei dan ding timi kha nasa zetin thlacamnak thawn Bible siar in hawl ciamco thlang. Sumpai tampi cem in puithiam hnenah rundamnak le cah tangka va lei thei ve fawn lo. Cutikah Bible a siar ih a siar suahmi Rom bung 3 cang 23 ah, kan zaten misual kan si ṭheh ih Pathian sunlawihnak kan co ban lo timi Bible bung cang a suak si. Kan zaten misual kan si ih Pathian sunlawihnak kan co ban lo ti kha a vun thei suak. A vun si, Bible a siar tikah John bung 1, John cakuat 1 tumpi 1, fate 5, 5 tiang a bik takin a pariatnak, sualnak kan nei lo kan ti ahcun kanmah le kanmah kan bum aw ih kan sungah thutak a um lo a si, a ti. Cutikah Martin Luther in minung hmuahhmuah kan suah vete ihsi in misual kan si, mi famkim lo kan si, mi famkim lo kan si ti kha a hmuhsuak tikah leilung tlunah Martin Luther khan thu a phuang thlang. Nang le kei misual kan si, kan sungih a ummi sualnak hi thuh theih a si lo. Cun leilung tlun mi pawl hmuahhmuah hi sualnak ka nei lo kan ti a si ahcun kanmah le kanmah kan bum aw a si ti kha thu a phuang thlang si. Sualnak cun puithiam khal siseh, ziangvek tluk ih Roman Catholic ah Father siseh, rank sang khal siseh, kannih Protestant ah pastor khal siseh, zo khal siseh, sualnak timi cun kan nun hi in ṭhi thluhmi a si. Kan nun sungah sualnak um ṭheh thluhmi a si. Kan zate leilung tlun minung hmuahhmuah ziang thawn kan bang aw ti le lawng pakhat a to tlangmi kan si ṭheh a si. Sualnak kan nei ṭheh. Asinain cuih kan sualnak hmuahhmuah cu Thuthang ṭha a simi cu cuih kan sualnak hmuahhmuah cu kanmahte luatter theitu kan um lo ih Jesuh Khrih ih thisen ruangin mi luat kan si, tiah Cathiang in a sim. Misual hlir kan si ih ruangah a sual hlir cu ziangti kong zawng khan rundamnak a pek thei kan um lo. Curuangah Bawipa Jesuh Khrih kha kan aiawh ah a rung thi ih kan sualnak in ngaidamnak san a si. Curuangah John cakuat pakhatnak, tumpi 1 fate 9 in 10 tiang. Sikhalsehla Pathian hnenah kan sualnak kan phuan ahcun zumtlak le a dingmi a si ruangah kan sualnak in ngaidam ding ih kan mawhnak hmuahhmuah a thianfaiter ding kha hinah hin kan sualnak kan phuan ahcun zumtlak le a dingmi a si ruangah kan sualnak in ngaidam ding ih kan mawhnak hmuahhmuah in thianfaiter ding. Cang 10nak ah, asinain sualnak kan nei, kan tuah lo kan ti ahcun Pathian cu thuphanper ah kan canter ding ih a thu kan sungah a um lo a si, ti. Kan zate misual kan si ṭheh. Asinain kan sualnak hmuahhmuah in ngaidamtu cu Bawipa Jesuh Khrih a si. Cuih kan sualnak hmuahhmuah sungin kan luat theinak dingah thil dang zianghman ṭul lo in ti. Zumnak. Zumnak ruangah thiamcoter kan si, tiah a ti. Martin Luther ih a hmuhsuakmi cu mi famkim, Famkim aw tir khal sisehla, mi famkim lo kan si a ti. Famkim tum in zuam rero khal siseh, ziangtik khalah kan famkim thei lo a ti. Famkim theinak dingah sumpai tampi biakinn ah pe khal sisehla, kan famkim thei lo. Kan famkim theinak sawn cu thinglamtah cross ih khenbet a simi Bawipa Jesuh Khrih in ka sual i ngaidam a si ti zumnak, khami zumnak kha kan neih tikah Pathian zaangfahnak kan rundam kan si tiah. Cumi cu si Jesuh Khrih khal in leilung tlun a rat lai ah kum 2000 le ti lai rei zomi khalah a rak phuanmi Thuthang ṭha. Cumi cu si Martin Luther in tui October thlacem Roman Catholic si a suah tumi a rak phuanmi khal zumnak, Jesuh Khrih zumnak ruangah sual ngaidam kan si, Pathian zaangfahnak ruangah rundam kan si timi a rak phuan. Cui Thuthang ṭha cu si tuihsun ah nang le kei khal ih kan phuan suahmi le nang le kei khal rundamnak kan ngahmi cu cui Thuthang ṭha cu si. Pathian zaangfahnak liauliau ih ruangah nang le kei mi famkim lo kha Pathian a zaangfahnak ruangah a hmaiah famkim in in pawmsakmi si. Bawipa Jesuh Khrih kan vun zum le ve tein Bawipa Jesuh Khrih ih famkimnak khan in run thuam ih kan famkim lonak kha Pathian in hmu nawn loin Jesuh ih famkimnak khan in ti famkim ih Pathian a fa in cohlansakmi si. Tuihsun ah minung tampi in kan ruah sual ṭheumi cu kan famkim lonak kan piatnami cu kan sualnak hi kan thei aw lo ih mi famkim ah kan ruat aw ih kanmah te vancung ram kai thei ding khin kan ruat aw ih mi pawl ih hmuh lo ding kan sual kan thup aw rero, ziang thu na bang aw ti le muthla bang ih mah minung sinak kha thup tum ih muthla bang ih hmai khuh khuh thawn kan bang aw. Kan sung ih kan sinak, kan sualnak, kan sinak ngaingai thuh theih si lo. Curuangah Pathian hmaiah kannih kha kan sinak kha hup a tum nawn loin Pathian hmaiah kan sualnak misual ka si ti phuangin Pathian hmai kan ra kir ding kha in duhsan sawnmi a si. Kannih cu misual kan si. Kanmah te run aw thei kan si lo. Mi tling lo, mi famkim lo kan si. Kanmah te run aw thei le kanmah te bawm aw theitu zohman kan um lo. Vancung ram kan thlen theinak dingah Bawipa Jesuh Khrih kan zum lawng, cumi zumnak thawn kan sualnak in ngaidam ih a zaangfahnak in vancung ram ah in thlen mi a si. Tuihsun ah nang le kei kan ruah dingmi le kan theih ringring dingmi cu Jesuh Khrih kan hrangah a thi, Pathian in a zaangfahnak ihsin rundamnak ah in thlen ih sualnak, kan famkim lonak le kan nun ih sual a ummi kan famkim lonak hnuai ih, ziang ka ti ding, kan famkim lonak hnuai ih le sualnak hnuai ih kan duh lo cing khal ih kan vun tuah ṭheumi sualnak hnuai ih sal bang ih a tangmi kha thutak a simi Bawipa Jesuh Khrih kan vun zum le ve tein khai sal ihsi khan in luatter zo. Leilung tlun kan nun sungah famkim in kan nung thei lo nain, sihmansehla kan hrangah van ah Pathian in ni ah in tuahsak zo ih Pathian hmaika ah Pathian ih, miatna ta an ti Kawl ṭong in maw? Pathian ih mithmai ṭha kan ngah sinak san theinak tla nangmah le keimah ih famkim ruangah si lo ih Jesuh Khrih in sual kan si cingin in ngaidam ih a thisen in in kholhsak ih kan ai-awh ah in tuahsak ṭheh zo ruangah Pathian ih mithmai ṭha nang le kei in ngah thei kan si. Tuizan caan ah ka lo thazaang pek awk ka duhmi cu Holy One caan si, Holy One caan si. Nauhak pawl in inn tin an feh ding, trick or treat an ti ding. Chuchin in pe ding maw, candy in pe ding maw, in pek lo le kan lo maw, trick ding. Kan lo siatsuah ding ti khin khi, inn tin an feh vivo ding. Asinain tuizan caan ah nang le kei biakinn ih a ratu hrangah cun Pathian in rundamnak candy kan ti ke cu a thlummi vek rundamnak in peknak dingah trick or treat kan ṭul ve lo. Nang le kei kan cover awk ciamco ṭul lo. Jesuh Khrih thisen in in cover sak ih Pathian inn kan va luh tikah Pathian in Jesuh Khrih thisen kha a rak zoh ih, "Kha rundamnak ka lo pe si," tiah Pathian in nang le kei rundamnak in pekmi si. Pathian biakinn sungah ṭhihṭhai awknak zianghman a um lo. In pek lo le ka lo ṭhihṭhai ding, trick or treat a um lo. Treat lawng a um, ngahnak lawng a um. Rundamnak kha Pathian in in pekmi a si. Curuangah nang le kei Jesuh Khrih kan zumnak thawngin thiamcotermi rundamnak a ngahmi kan si. Ziang vekin kan nunnak phuam aw rero khal siseh, kanmah le kanmah ziangtik khan kan thup aw thei lo. Kan sualnak hmuahhmuah in ngaidam ih in khuhsak thluhtu, in thuhsak thluhtu ih mi eng, mi thianghlim bangin in sitertu cu Bawipa Jesuh Khrih thisen lawnglawng, khai thisen ih in tuamsakmi kha Bawipa Pa Pathian a run zoh tikah ka fa tiah in komi a si. Nang le kei mi famkim lo, famkim ih in tuahtu Bawipa a si ti kha thazaang ka lo pek duh a si. Pathian thu kan zate hrangah thluasuahnak in peksak seh. Sile kan